Hello, ayong udto sa tangtanan mura na tanig lagas na atong agtang burot naman ni ambot ng sanidays. Salamat kayo mag storyan sa ta guys no. About sa ato ang kinabuhi sa atong kinabuhi. So guys, nagpasalamat kay ko guys sa Ginoo nga iya kong gigiya nga natima ng amo ang kusina. Ang dako kay akong pasalamat sa iya nga human na jud kay kuno baha mi taga ikusog sa among mga lawas dili pa siguro na matima kay na lang maghakot og baras gikan sa loob nga pinasanay. Tapos tinabangay mi anang among pagtrabaho diha guys. So nakaunggod ko sa kugalingon guys no. Mura pala mi katuig din na so natima-tima na jud ba manang usahay makahilak ko sa akong kugalingon nga ang Ginoo ay imposible sa imposible kay kaya na niya mahatag sa imong tanan kung takwa ang imong pagsalig sa iya. Kailangan dako kaayo atong pagsalig kay ang panako ang kinabuhi sukad nga balhin-balhin mi sa akong pagpuyo kanang guys na panahon yung panako sa katong time nga naburod ko nga nagunahon ako mas maayo pa siguro guys ang kanang wa kay kanang ang imong mga sangkay guys hanggay ra na siya kung may da ka ikahatag palit og arim nun guys no. Pero kung wa gani bragwaha dili ka kanan tinuod gud nga singon may matinuod kang sangkay pero may da lang jud ko usara jud kay nga tinuod nga sangkay guys no. Usara jud na siya guys nga tinuod jud kay siyang sangkay sa imong kinabuhi mao lang atong amahan sa langit kay tungod kay ngano guys wa na siya sumbat nga mahatag sa imuha wa na mga niyon nga nakatabang ko sa imo wa mo nang kaayon ko sa galingon mag emotional lang taon na guys naman makaayon ko sa galingon believe kay ko sa atong amahan sa langit tagaan kani kusog kabaskog sa imong panghuna sa imong lawas tagaan kani igiya kaniya pero manang magampo ko pero nga iya kunto gihan sa tanan-tanan nanganak ko sa kambal halos nga dili ko hapit kakatuog ini gabi magsikog hilak no kay burag laing nga ako mabamati guys kanang murag ko pukaw ni sakit kay akong tiyan alas 11 pa lang sa gabi maghinilak na ko kay tungod kay ngano kanang sakit naman na akong tiyan munang ingon pa nako hilak na nako tanan sa iya isalig na ko tanan sa iya guys kay tungod kay siya ra na ang makatabang kanako guys no. Og pasalamat kay ko dako sa iya.